milih dari beduk subuh juga udah rapi, Bang. Loh, kabar. Tapi yang namanya kita datang kemari kan nggak sendiri, Bang. Kita datang bawa rombongan, bawa ibu-ibu. Kan Abang tahu sendiri, Bang, yang namanya ibu-ibu. Abu-abu warna mobil sedan, mobil Impala sungguh menawan. Ibu-ibu nih kalau dia udah dandan kagak mau kalah sama perawan. Bang, kalau yang masalah itu, Bang, ya, nggak di kampung Abang, nggak di mari, Bang. Iya. Namanya ibu-ibu, Bang, labu dipetik buat dagangan, lagi dibawe jatuh ke lumpur. Ibu-ibu cantik kalau dia kalau mau kondangan. Nah, kalau di rumah udah kayak kucing dapur. Aduh, sembarangan aja. Bang, Gambang Kromong musik Jakarta mainnya jauh di daerah Cikarang. Abang kalau ngomong jangan sekata-kata, jangan bikin malu kita dong di depan orang. Tapi Bang, asal Abang tahu nih, Bang, Abang lihat sendiri Bang Sarmili, Bang. Beli payak pilih yang matang, masih tersisa pada kejemur. Kalau ini rombongan kita kagak jadi datang, nih Bang Sarmili bisa nyebur sumur. Nggak bisa begitu, Bang. Nah, bisa aja, Bang, namanya juga buat pujaan hatinya, Bang. Ibarat kata nih, Bang, naik kereta, keretanya berhenti di daerah Cibitung bikin orang susah. Cintanya Bang Sarmili, cinta mati. Ibarat cinta Bang Pitung ame Siti Aisyah. Main cakep. Jadi sekarang bagaimana nih, Bang? Saya pengen tanya nih, kira-kira Neng Nia udah siap apa belum nih, Bang? Gimana, Be? Udah siap, Be? Siap. Wah, itu dia, Bang. Itu dia bagaimana, Bang? Bang, naik kereta dari Buaran hari Minggu nunggunya lame. Orang kate, Bang. Dia bisa lemes. Wah. Jadi siapa, Bang? Bang yang mau buka jurus? Abang mau tahu saya buka jurus? Iya. Nih Bang, anak didiknya Bang Sarmil yang buka Ah, jurus. bukan mah. Tongkrongannya mantap ini. Asal sedikit-sedikit itu, Ibu. Bang, beli pita di Tangerang, pita di bawah sampai di Bitung. Bang, ini kenalin nama Bang sama lagi. Tong. Jangan lupa anak dituntun kalau lewat jembatan layang. Gak apa-apa yang begini lupa sama pantun, asal jangan lupa sama sembahyang. Bang, beli pita di Tangerang, pita di bawah sampai di Bitung. Pasang mata biar terang nih Jun. Silat apa mau bayar zakat? Udah kenal bener, Bang. Bantuin bapaknya nyari nafkah. Ah, Bang, kalau itu kan baru kulitnya. ah. Yang aye mau isinya, Bang. Maksud Abang? Bang, beli duku pilih yang mateng. Pilih yang busuk, pilih yang mateng, jangan yang busuk. Ah. Kalau Abang bisa bikin rubuh, aye punya palang pintu. Bang Sarmili yang ganteng, aye persilakan masuk. Romana dia geget dia kalau ngeliat Bang Sarmil saking gantengnya. Bukan main, Bang. Abang kebingungan. Waduh. Itu Bang Sarmili Ya. udah saking rapinya cahaya benderang kemari, Bang. Boleh jadi orang matahari nyorot ke dia. Jadi kalau ini harus ngeluhin palang pintu, Bang. Nah, kudu, Bang. Tentunya Abang punya jawara. Tentu, Bang. Yang mana jawara Abang? Nih, Bang. Oh, ini jawara Abang. Bagaimana, Bang? Apa Abang sanggup nih ngerubuhin kayak begini? Rubuhin doang, Bang, tanggung. Tanggung bagaimana, Bang? Bang, naik kereta di waktu subuh, kedengaran mesin suaranya nyaring. Jangan kata cuma bikin rubuh, matiin orang. Saya sering. Tuh, mantan begal nih, Bang. Dari Lampung. Bagaimana, Bang? Apa Bang langsung aja lawan ini? Ayo aja, Bang, yang lawan. Nah, nih kita punya jawara jauh-jauh, Bang. Dari ini. Iya. Ini jawara Abang. Jawara saya, Bang. Bang, kembang kertas di pinggir taman. Bang, jangan lupa anak dituntun kalau lagi lewat jalan pematang. Nggak apa-apa, Bang, lu mau pantun, asal jangan lupa mau bayar utang. Bang, kembang kertas warnanya merah, Hah. pohonnya tumbang di pinggir taman. Model gini kagak pantas jadi jaware, Hah. pantasnya jadi kursi delman. Waduh, sembarangan aja. Bang, banyak rupa bunga di taman. Kalau dipandang sungguh indahnya. Nggak apa-apa yang begini kayak kursi delman. Nah, Abang kayak kudanya. Langsung, Bang, hadapin, Bang. Jadi mana, Bang? Orang yang keluar rubuhin. Bang sanggup? Lah, Bang. Orang tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Abang jadi orang jawara kudu keker, lainnya kayak orang cacingan. Bang, jari gua ada lima, ada jempol, ada jari manis. Gua nantang, lu terima, tapi lu ketampol jangan nangis. Bang, sekalian, Bang. Bang, ke Kemang beli cerutu, cerutu dibakar terus dihisepin. Kalau abang mau yang begitu, hari ini ayah hadepin. Bang, hati-hati kena jempol, Bang. Bangunin, bangunin, bangunin. Itu aja udah jatuh, mendingan gua aja yang ngadepin. Waduh. Jawara lu udah gua bikin rubuh, Bang. Ini tuh pengantin gua balik lagi, Bang. Coba itu main suruh balik aja. Bang, dulu bambu sekarang pelaut. Pelaut plastik baunya ringan. Dia lupuk, pan gua belum. Kenalin, japrik gua madonnya. Nih Bang, sekarang abang bandingin. Lihat jawara yang terawat sama jawara yang tidak terawat. Jadi jawara abang kagak terawat. Kamu dulu. Rendem aja bang besok. Yo, go. Nah bang, balik deh bang rombongan Romani ini mah. Bang, kalau gini masih mendingan ngomong aja mengantin ya, Bang. Ada apa yang mau pesen? Bang, udah siang jangan masak lampu. Udah ada cahaya matahari. Saya udah nggak mau. Abang mau nikah. Oh, jadi Bang Sarmili mau ngadepin gua. Ada pindah. Kalau dia kalah, biar gua yang gantiin di pelaminan. Ayo. Ayo bang. Dulu, Bang. Anak perawan bangunnya pagi lantaran besok mau berlayar. Ya bagaimanapun abang udah lawan lagi. Kan kita main udah dibayar. Lawan lagi, Bang. Lawan. Nah. Eh, Bang. Ini balok di pertimbangan, dapetan break bikin hati jongkol. Itu golok sama cuma buat pajangan. Ini kasih pengenik buat motong jengkol. Aduh. Jengkol. Bang, jalan belok banyak tikungan, beli burung bawahnya repot. Nih golok bukan buat pajangan, buat sarung. Malam jongkol. Ah, ah, ah. Sarmili dari beduk subuh juga udah rapi Bang. Loh, Kak, Bang. Tapi yang namanya kita datang kemari kan nggak sendiri Bang. Kita datang bawa rombongan, bawa ibu-ibu. Kan abang tahu sendiri Bang yang namanya ibu-ibu. Abu-abu warna mobil sedan, mobil Impala sungguh menawan. Ibu-ibu nih kalau dia udah dandan kagak mau kalah sama perawan. Bang, kalau yang masalah itu bang ya, nggak di kampung abang, nggak di mari bang. Iya. Namanya ibu-ibu bang, labu dipetik buat dagangan, lagi dibawe jatuh ke lumpur. Ibu-ibu cantik kalau dia kalau mau kondangan. Nah kalau di rumah udah kayak kucing dapur. Sembarangan aja. Bang Gambang Kromong musik Jakarta mainnya jauh di daerah Cikarang. Abang kalau ngomong jangan sekata-kata, jangan bikin malu kita dong di depan orang. Tapi Bang, asal abang tahu nih Bang, abang lihat sendiri Bang Sarmili Bang. Beli payak pilih yang matang masih tersisa pada kejemur. Kalau ini rombongan kita kagak jadi datang. Nih, Bang Sarmili bisa nyebur sumur. Nggak bisa begitu bang. Nah bisa aja bang, namanya juga buat pujaan hatinya bang. Ibarat kata nih bang, naik kereta, keretanya berhenti di daerah Cibitung bikin orang susah. Cintanya bang Sarmili, cinta mati. Ibarat cinta bang Pitung ame Siti Aisyah. Aman, cakep. Jadi sekarang bagaimana nih Bang? Saya pengen tanya nih, kira-kira Neng Nia udah siap apa belum nih Bang? Gimana be? Udah siap be? Siap. Wah, itu dia bang. Itu dia bagaimana Bang? Bang, naik kereta dari Buaran hari Minggu nunggunya lame. Orang kate bang.